Sasek den kiro. Ini jalan. Nga den luruih ngari ka. Halo. Yo, beko lo, den cari Honda lo, ah. Eh, saba lo. Ko lo, ko lo, den nunggu Honda lo, ah. Ah, ko panjang. Dah, dah, dah. Woi. Kamari lu. Ah. Ayo lah, jan awak sadang tagageh. Anta den salalu lah. Den nyo telepon urang, den tagageh. Den dapek, suruah palapor. Den dapek pitih 50 juta. Anta den lah. Den dah lah duo minyak. Yo, anta den kene lu. Nah. Jan bagageh-gageh awak, jan, den paralu lah mah. Nah. Aku lubang mah, lambek-lambek lah. Payah lah. Lambek-lambek lah. Payah dia ni. Lambek-lambek lah, aku lubang ngarang. Tu pacik rarek, dek. Andeh. Eh, ramah-ramah den diliek paja ka mah, kok ndak ikhlas mantan den, ndak lah den. Tapi den suruah yang bapacik tadi. Jelas iko lubang, antak-antak dulu kini nah, nah. Tah. Ka pai ndak? Tapi ka Bantan deh. Yo, ndak nak iduik dah. Ndak den pai lah. Iduik ndak lu. Elok lah. Eh, andeh den dipaja. Ndak kayu ang ceko ka deh ka. Ko lah ampek kali den jatuah kamari tadi mah. Minyak abih. Minyak dah abih dah. Tak teh minyak ah. Den kok den mintak anta ka ang tadi, den dak mau irit ongkos mah. Kok ojek kalua den abih lah 14.000 lah jang ah. Den dak bapitih dah. Tu balai. Tu balai, tu balai jang lai. Nan ka datang kok maanta urang lai, isi bensin lu. Bisuak kok ado urang mintak anta ka ang, ba, ndak ado bensin tu, ba, ka maanta urang, ha. Lai danga, dang, lai danga. Ha? Kok den tampa lai ka. Kode lah ka misi minyak samo je indaknyo dah. Tadi den mintak anta dah, dia nak irit ongkos cek den. Lah duo kali dia manyabuk mah. Den ndak bapitih, den ndak salang lah pitih dah tu. Den ko minyak abih bana. Den pitih lai 2.000 nyo. Eh, lamak sen, den ka batangah ko mah. Minum teh talua. Tu dia den bali tu, apo nan den ka pai. Yo pakai pitih lu, Den. Pitih den di rumah nyo nah, jauah nyo nah. Yo tu balai. Ndak tu dah, yo den pulang lu nyapuik pitih rumah. Tu den sia kinian? Hah? Sia ka mantan den? Yo den pitih den di rumah tu, bah. Tagak ang se lah, yo. Tagak ang se lah, lai. Eh, sangkuik pun ndak. Yo, elok lah. Eh, iyo dah. Beko ang suruah Andi kamari ko. Iyo, iyo. Ha. Eh, manyantan kini ko. Tu ndak kecen den turun ang kini ko. Nunggu-nunggu Honda tadi. Ban. Oh, Ban. Ah. Oh, ang mah. Aduh, ah. Buka, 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 cek, Bang. Yo, Ban, dah masuak ka nah, ha. Nah, tu, duo padiah sana lah. Pasai dia masuak dah. Padiah sana lah. Tak campar Honda dah. Mantap tu, tu. Ah, duduak lah lu, ah. Memang gaduah sangaik. Lah main gi bagai urang tadi. Aduh, ah, makak-makak lah danga ari pakak tu. Ndak, tadi ang suruah di si Jai kanyo nak tadi. Ka Simpang 12 nak. Jauah bana kena den. Manga pulo den suruah dia. Tu manga nundo-nundo hari. Minyak den abih tadi. Tu kok nyo suruah kian lah. Dah tu, dah lah, caliak nyo kian lu lah. Den ka pulang dulu ambiak pitih, bali minyak. Honda abih lah. Tu nundo den tadi. Ado, ado, ado. Lah, nampak tu. Ayo, ayo. Lah, ya. Ado mancari tu lah. Ah, iyolah, nampak lah. Alah, paja. Ah. Aduh, ah. Baa kok ang kamari? Den suruah Godok lai kamari. Tapi Godok den suruah japuik Andi je, Andi. Baa kok ang tibo? Udah ndak tantu paja den mah dah. Eh, itu dah. Honda mah? Den gadai Honda den. Ang gadai? Ndak ado den pitih den gadai. Dah betul dah. Eh, andeh. Tunggu siko deh. Den bia den jalan kaki sen, lepas sajo den ko, ha. Tujuah den ka pulang ka. Yo, ko japuik ang kamari ka. Di mana deh? Tah. Hei, lah isi minyak Honda? Alah dah. Kama, pi lah nyo anta Ipan tadi. Ipan ni jalan kaki sen kenen tadi nah. Nyo Honda nyo gadai cek nyo. Danga den ngecek ah. Ada. Ah, ayo je lai. Lah, kau japuik si Ipan ni lah, ha. Ni bajalan lah jauah, panek nyo nah. Baa lah Ipan ko. Tadi suruah japuiknyo. Dah, bawa salah Honda dah. Kok pandai den bawa Honda kan, jak pagi ni den bawa Honda dah. Nah, itu dah, sudah kira sentral. Beko lah game-game dah. Pakai piang dah kah? Tak, dah, dah. Dah, dah. Nyalai lah. Eh, alah. Tu naik dah, dah, dah. Capek dah. Tanpa apa dah. Deh, lamo nah paja ah. Tigo hari, limo hari. Mak lah nyo. Lamo bana. Nyo pi ka rumahnyo bajapuik nda bajalan kaki dengan ni tadi, ha. Alah, ya. Nah, ya, ya. Halo. Yo beko lah lo. Yo lai, lai, jadi je den. Di mana, Ma? Pulang je lu. Lah. Beko den kirim beko. Dak garah je dah. Pokoknyo nanti main di rumah ni, jangan ka ma lu. Lah. Eh, woi. Oi. Baa kok ang tingga den sinan, Dik? Eh, lantah den dah. Honda mah? Honda den pakai di Ipan. Eh, Honda den pulang sasak nimo duo urang mah, den. Honda den pakai di Ipan. Tu yo, nyo mancaliak kawannyo kena. Eh, andeh yo. Nan kok tantu ceko kan ndak bajaleh sen gelas duo. Tinggi juo. Yo, bia jalan surang lai. Baa lah urang. Marabuah-rabuah ka urang, tantang marabuah-rabuah he. Kayu lah urang deh. Wih, panah. Panah, panah. Ah, ah, antan nan ka pulang. Den ka pulang, den ado paralu lah. Antan nan ka dapek kawan cek lu aku lah, cek tadi den bolak-baliak, bolak-baliak, bolak-baliak. Antan se dodonyo nah. Ka ma tu? Den ka pulang, den ado paralu bana. Dak ado, antan dulu lah. Kalau pulang dah. Pek dia. Weh, santai aja lah. Santai lah, di depan lah, panek lah. Iyo, inyo cuci piriang aja. Cuci piriang tu lah. Tapi antahlah sanjo hari mah. Pakai dulu deh. Dah lah. Alah. Pek, Dik. Tunggu lah rumah kah. Itu dulu, Kin. Mana bajang? Pulang, pulang sajo lai. Pulang, pulang lai. Tengok ka nyo anta ni kawan yang pun paralu den anta-anta tu kan. Halo. Di ma? Ko den lah jauah kamari ah. Ko lakang rumah ah. Ko sajik lah siko baru sampai ka Palanta. Ba? Ndak di rumah. Eh, andai ajo lah. Ah, den ka pulang. Paja den suruah pulang tadi. Lah bajalan lah den pulang liak. Ah, panek lah tadi puta-puta, lalu duduak lah tu lah. Dah. Dah betul dah. Eh, andeh. Honda lalu lah, andeh. Honda lalu ni. Pangana den, den bawa suruah Honda kamari dang ah. Bakasuak den suruah ambo Honda kamari deh, bisa antan den kanin. Yo den ndak ado Honda deh, Honda den gadaian balai. Tapi Honda den gadaian caknyo. Pai lah, kin lah, pek Dodon, pek Ipan ni lah. Pek Dodon, pek Ipan lah.